Buku leswaku ndzi yi dya. A engeta a ku ka mina, Wena munhu, mita buku leyi ndzi ku nyikaka yona, u tata khwiri ra wena. Kavaloko ndzi dya enon'weni wa mina, a yi nandziha kukota vulombe. Yingeteni laha ka Hlawuteka. Hiloko ndzi ya eka ntsumi ndzi ya kombela leswaku yi ndzi nyika xibukwana lexi nge vokweni ra yona. Ntsumi yi ku ka mina, Xi teke u xi dya. Ekhwirini ra wena xi ta bava, kambe enon'weni xi ta tsokombela ku fana ni vulombe. Hiloko ndzi teka xibukwana evokweni ra ntsumi, ndzi xi dya. A xi tsokombela ku fana ni vulombe enon'weni, kambe loko ndzi xi dyile, ndzi twa xi ndzi lumaluma ekhwirini ra mina. A hi khongeleni. Xikwembu hi pfuni, hi kotisi, hi endli hi tintswalo. Rito ra wena ri hlayiwile, ri lava ku hlawuteriwa. Xikwembu, hi pfuni mahlo ya ximoya ni tindleve ta ximoya ku twa ni ku vona swa ximoya, hi vito ra matimba ra Yesu. Amen. A hi beleni ku hlayiwa ka rito ra Xikwembu mavoko. Lava ku ya dyondzisa, a ni nga mi tekeli nkarhi wo tala. Ehansi ka nhlokomhaka leyi nge Rito ra Xikwembu ri nyanganya non'weni, ri bava khwirini. Aleluya! A hi vuleni, a hi ngo Rito ra Xikwembu ri nyanganya non'weni, ri bava khwirini. A hi ngeteni na futa hi ku Rito ra Xikwembu ri nyanganya non'weni, ri bava khwirini. A hi ngeteni ro hetelela, a hi ngo Rito ra Xikwembu ri nyanganya non'weni, ri bava khwirini. Aleluya! Hi hlayile eka buku ya Ezekiel, hi hlaya na le ka buku ya Hlawuteka. Ku vulavuriwa hi buku la. Aka tibuku leti. Buku leyi ku vulavuriwaka hi yona i Rito ra Xikwembu. Mi nga swi twa na le ka buku ya Joshua, a hi hlayanga le ka chapter 1, verse number 9, kumbe hi sungula ka 8 hi ku 9. Yi ri, Dyana buku leyi, ku dyiwa buku na kona. U nga tshuki u hambana na yona. Dyana buku leyi, u yi anakanya vusiku ni nhlekani. Se hi twa laha ku byeriwa Ezekiel ku Ezekiel, Teka buku leyi u yi dya. U ri a pfula nomo, a nyikiwa buku leyi, a yi dya. A byeriwa ku dyana buku leyi u tata khwiri ra wena. Hi ndlela yin'wanyana, tala hi Rito ra Xikwembu. Aleluya! Se loko a dya buku leyi, loko a yi dya enon'weni Ezekiel, a yi nyanganya ku fana na vulombe. Mara loko yi fika khwirini, yi sungula ku n'wi lumaluma. Se a a byeriwa leswaku u fanele u teka mahungu lawa u ya byela Israyele, u ya chumayelela tiko ra mina. A yeni ka buku ya Hlawuteka. Johana u kombiwa xivono xa ntsumi leyi khomeke buku. Xibukwana lexi a nga xi khoma, yi teka xibukwana lexi yi n'wi nyika. Aleluya! A byeriwa ku dyana buku leyi. Yi tata khwiri ra wena. Loko a dya buku leyi, yi tsokombela enon'weni ku fana na vulombe. Lava nga tshama va dya vulombe ku fana na mina va byi tiva vulombe ku byi njhani. Yi tsokombela enon'weni. Va nga ri va nga tshama va dya vulombe lava va mavulombe a va byi tivi phela. Ni twela vantshwa xema, va nga tshama mi dya vulombe hani. Aleluya. Se vulombe bya nyanganya swinene, byi na taste ya kahle. Se loko a dya buku leyi, a twa yi taste kahle, yi nyanganya enon'weni, mara loko yi fika khwirini yi sungula ku bava. Loko yi fika khwirini yi sungula ku n'wi lumaluma. Ha swi tiva va ka hina, n'wina mi karhatiwaka hi swa ti-ulcer, loko mi dya swa viriviri swo bava, loko swi fika khwirini swi bava le, mi ta twa hi ku lumalumiwa na ku twa ku vava khwirini ku swin'wanyana se swi phitekile. Se Rito ra Xikwembu na rona ri nyanganya enon'weni, ri bava khwirini. Why Rito ra Xikwembu ri fanele ri nyanganya non'weni, ri bava khwirini? Ha ri amukela hi ku tsaka, hi ri teka hi ku tsaka, hi loko ra ha nyanganya non'weni. Mara ku ri hanya swa tika hi ku ri fika ri bava khwirini. Loko ha dya rito ra Xikwembu swa olova hi ku ra nyanganya non'weni, mara loko se ri fika khwirini se ra bava a khwirini. Loko ra ha nyanganya non'weni hi loko swilo swa ha famba kahle. Loko ra ha nyanganya non'weni hi loko mali ya ha nghena kahle mutini. Loko ri nyanganya non'weni hi loko tirhweni swilo swi famba kahle. Loko ri nyanganya non'weni hi loko tikweni swilo swi famba kahle. Loko ra ha nyanganya non'weni hi loko swa vukati swi famba kahle. Loko ra ha nyanganya non'weni hi loko swa dyondzo swilo swi famba kahle. Loko ra ha nyanganya non'weni munhu wa rivala no khongela, a ku lavo khongela va ya rila vusiwana. Hi loko ra ha nyanganya non'weni, ku vulavula na lavo khongela hi mhaka ya ku ra ha nyanganya non'weni. A hi vuleni, a hi ngo ku na nkarhi rito ri nyanganyaku non'weni. A hi vuleni hi ku ku na nkarhi ri nyanganyaku non'weni. Loko ra ha nyanganya non'weni, lava nge le ku hluphekeni mi twa ingaku vo ti endlisa. Hi loko ra ha nyanganya enon'weni. Loko ra ha nyanganya non'weni, mi vulavula hi ku humelela ka vana va n'wina evanhwini. Loko ra ha nyanganya non'weni, u phesta na ti-result ti huma na le ka Facebook. Hi loko ra ha nyanganya non'weni. Loko ra ha nyanganya non'weni, munhu u tlela a nga khongelangi, a rivala no khongela va ka hina. Hi loko ra ha nyanganya non'weni, loko a pfuka nampundzu a nga khongeli nakona a khensa ku va a hlayisiwile. Hi loko ra ha nyanganya non'weni, loko rito ra ha nyanganya non'weni, hi sota ni fika kwalomu ko ma 12 rito ri se ri ku ri dyondzisiwa ni letini. Hi loko ra ha nyanganya non'weni, munhu wa ha letisiwa hi TV ya yena kaya na masofa ma yena ma mukedari wa le Lebanon. Hi loko ra ha nyanganya non'weni, loko ra ha nyanganya non'weni, loko u pfula fridge u kuma yi tele, yi tsandzeka no duma, yi ku hi yi tele. Hi loko rito ra ha nyanganya non'weni. A hi ngo ku na nkarhi rito ri nyanganyaku non'weni. Mativa loko rito ra ha nyanganya non'weni a wu pfumali nchumu. Loko rito ra ha nyanganya non'weni, hinkwaswo swi va swi tshamisekile, ri nyanganya non'weni. Loko u pfuka nampundzu, movha wolowo wu khudunyaku u nghena ka wona u ya tirhweni. Hi loko rito ra ha nyanganya non'weni. Vangani ra ha nyanganyaku non'weni? Ha mo swi tumbeta, ra ha nyanganya non'weni, ri le ku nyanganyeni non'weni. Ha rito ri nyanganya non'weni. Na siku ku na ku pfula mo hlamala loko mi humela handle mi kuma ku tsaka mi hi ku a mi yi twi ku rito ra ha nyanganya non'weni. Aleluya. Loko ra ha nyanganya non'weni va ka hina ra hi rivata swo tala. Hi ku rito ra Xikwembu ra nandziha, ra tsokombela, ene ra humelerisa, ra kotisa, ra horisa, ri na matimba. Se ri nyanganya hi rivala ku ku na siku ri nga ta fika khwirini. Se loko rito leri, loko se munhu a ri dyile, ri fika ndzeni ka khwiri, ra bava a khwirini. Loko se ri bava khwirini va ka hina, a ma ha vutisiwi hi munhu, mi pfuka mi khongela na le xikarhi ka vusiku, hi ku rito se ri bava khwirini. Va ka hina loko se ri bava khwirini, loko hi chucha la wena u fika kaya u continue na xikhongelo, se xiyimo xa ku rito ri bava khwirini se ri fikile. Loko rito ri bava khwirini, lava mi nga tshama kusuhi na vona mi kota ku swi twisisa ku i makwerhu loyi a nga ta ni pfuna siku rin'wana, ni fanele ni n'wi khoma kahle hi ku rito se ri bava khwirini. Ku na nkarhi ri bava ku khwirini. A hi ngo ku na nkarhi rito ri bava ku khwirini. Loko se rito ri bava khwirini, a ma ha yimeli progreme ya kereke ku conference ya rini. Hi n'wina mi vutisaku ku conference yi ta va ya rini, hi ku mi yi jahini, hi ku se ri bava khwirini. Loko se ri bava khwirini, a ma ha fosteriwi ku nyikela, wo titwa hi wexe ku ni fanele ni nghenelela aka ntirho wa Xikwembu, wa phuxeka hi ku ri bava khwirini. Barnabasi rin'wana ra masiku ri bava khwirini rito ra Xikwembu, a xavisa simu, mali ya kona hinkwayo ya simu a nyikela a kerekeni, hi ku rito se a ri bava khwirini. Ananiya na Safira a ri nge se bava khwirini. Va vona loyi a nyikela kasi ri yo bava khwirini. Va ku na hina hi ta ta hi ta nyikela, hi ta ya hi ya xavisa nsimu, mali hinkwayo hi ta yi tisa kwala tempeleni. Kasi va swi vula hi competition ya ku hi nge tluriwi hi Barnabas. Ene Barnabas rito se a ri bavi a khwirini. Ra ka vona rito a ri nge se bava khwirini. Va xavisa nsimu, loko va yi xavisa no nyika xikombiso, loko ku ri ku va yi xavisi hi 30,000, va teka 15,000, va tumbeta nuna na nsati, va teka 15 va yisa kerekeni. Malandza ma Xikwembu Petro a ku hi yona mali leyi mi nga xavisa yona na nsati na? Nuna a ku e hi yona. A ku mi hempelela yini mali yo kwetsima? Namuntlha kunene va ta ku lahla. A wa a fa, va rhwala va ya va ya seletela. Ku fika nsati wa yena a vutisiwa ku mali leyi hi yona mi nga xavisa nsimu na? A ku e, a ku swigingi leswi u swi twaka va huma ku lahleni ka nuna wa wena, na wena u ta wa u fa. Why mi hempela mali yo kwetsima? Na loko a mi yo xavisa mi tidyela. Yi ri a wa na yena lowa wansati, va rhwala va ya va ya lahla. Vana va tiva ku vatswari va le ku vuyeni, kasi vatswari se va lahliwile. I ku endla swilo rito ri nge se bava khwirini. Ma tiva loko se ri bava khwirini, mi endla swa Xikwembu mi nga ha byeleteriwi. Loko se ri bava khwirini, loko u rhanga u fika u sulasula switulu u nga byeriwangi hi munhu, hi ku rito se ri bavi khwirini. Loko mi kuma vanhu va ha nyenyela endlwini ya Xikwembu, a ri se bava khwirini. Siku rito ri nga ta ku lumaluma, u ta endla swa matimba, u ta tinyiketela. Siku rito ri nga ta ku lumaluma, u ta lwa hi matimba ku ntirho wa Xikwembu wu humelela. U ta lwa hi matimba loko se ri bava khwirini. Halleluya! A hi ngo rito ra bava khwirini. A hi ngo rito ra bava khwirini. Loko se ri bava khwirini, mi ta kota no chumayelela maxaka ma n'wina. Van'wani va mi vhakela vhiki hinkwaro, a tlhela mi nga n'wi byelangi na hi ta Xikwembu. Why na? I ku a ri se bava khwirini. Hey, mi nga pfumeli mi vhakeriwa hi munhu a tlhela mi nga n'wi byelangi ta Jehovha. N'wi chumayeleleni, ri fanele ri bava a khwirini. Halleluya! Kasi n'wina why ri nga bavi khwirini? Hi rini mi ri karhi mi ri dya? Hi rini ku mi twa ri tsokombela? I malembe mangani kasi ri ta bava rini khwirini? Va vutiseni kwala mi ngo ri ta bava rini khwirini? Va byele ku ri ta bava rini khwirini? Kereke ya Hosi, loko rito se ri bava khwirini, mi kota no rivalela. U kota no rivalela. Loko se ri bava khwirini, loko ri nge se bava khwirini, u nge swi koti ku rivalela. Loko ri bava khwirini, se u komba vanhu rirhandzu, hi ku vutomi wa byi tiva. Loko ri bava khwirini, u dyondza na ku leha mbilu. Loko ri bava khwirini va ka hina, u navelela na lavan'wanyani swa kahle, hi ku rito se ri bava khwirini. Muntshwa twana hi matimba, rito ri fika la ri bavaku khwirini. Loko ri nge se bava khwirini, a ku nga vi na ku cinca. Hi to sukumeta swilo swa kona ku mi endla swa Xikwembu. Hi to phuxaphuxa swilo swa kona ku mi endla swa Xikwembu. Hi to xavelela swilo swa kona ku mi endla swa Xikwembu. Hi to khisamakhisama, hi chava no chumayila, mi nga talanga mi tshika kereke. Hi mhaka ya ku a ri se bava khwirini. Mara loyi se ri nga bava khwirini, wa swi tiva ku rito ri pfuna ku dyondzisa, ni ku laya, ni ku ololoxa, ni ku tolovetisa leswo lulama. Halleluya! Hi lava se ri nga bava a khwirini. Ri bavini khwirini aka n'wina na? Rito ri fanele ri bava khwirini. Loko ma ha pfuka mi sweka swakudya swa kahle, ka makhelwani va ka va fa hi ndlala, mi tlhe mi diba, vana va ka va xaniseka la ka makhelwani, a ri se bava khwirini. Loko ri ta bava khwirini, mi ta dyondza na ku xerha na van'wanyana. Hi loko se rito ri bavi khwirini. Ni mi khongelela ku ri bava khwirini. Loko ri bava khwirini, ra mi ninginisa. Loko ri bava khwirini, ri ri pfuka evurhongweni bya ximoya. Hi ku loko u tlele eximoyeni, loko u phaha ximoyeni, nala wa ta a fika a byala fava, kutani a ti fambela. Se va nge se byala fava, rito loko ri bava khwirini ra mi pfuxa. Ra bava khwirini aka Ezekiel, ra bava khwirini aka Johana. A swi twa ku se a nga ha tilawuli, u lawuriwa hi leswi nge le khwirini ra yena. Mi tele yini a khwirini ra n'wina? U byeriwa ku dyana buku leyi tata khwiri. Talani hi rito ra Xikwembu. Hi rona loko se mi vulavula ku nga ta huma rona. Mafambelo ma n'wina mi ya lawuriwa hi leswi nge le ndzeni ka n'wina. Maendlelo ma swilo mi ya lawuriwa hi leswi nge le ndzeni ka n'wina, ku nga rito ra Xikwembu. Ri nyanganya non'weni, ri bava khwirini. Hi ri amukela hi ku tsaka, mara ku ri hanya swa tika hi mhaka ya ku ra bava khwirini. Haleluya. Sweswi hi swin'we laha hi kahle, hi sasekile. Loko ho ta hi kuma leswi n'wana mi n'wi tshinyisaka swona kaya, swi chavisa ngopfu. A ri se bava khwirini. Amen. Va languseni kwalano. Mi ngo hi nge se huma laha namuntlha se ri ta va ri ku ri bava khwirini. Mi ngo se ri sungurile ku bava khwirini. Alleluya. Loko se ri nge se bava khwirini, loko un'wana o nyikela la a voniwa hi lava ri nge se bavaku khwirini. Loko o nyikela ku ri munhu wa xisati, lava va ri nge se bavaku khwirini, loko kereke yi huma va ya byela nuna wa kona va ku hi voni nsati a nyikela 2000 le kerekeni, mo va na mali yo huhwisa laha kaya na? A ngo teka mali a ya cukumetela kwele kerekeni, a nyanyukela vanhu. Ivi mhani loyi a sungula ku holova na nuna leyi, mara mali a ku ri ya yena, ku tlhotlheki yena, mara ku na vanhu lava ri nge se bavaku a khwirini. Munhu loyi a ri nge se bavaku khwirini a nga chavi ku hleva a ri Mukreste, a nga chavi ku hempa a ri Mukreste, a ri se bava khwirini. A nga chavi ku ya tin'angeni a ya lava murhi wa ku chelela van'wanyana, a ri se bava a khwirini. Hey, a hi pfumeleli rito ri bava khwirini, a ri bavi a khwirini. A hi ngungumeli hi ya vaprofeteni, a hi ngungumeli hi ya tin'angeni, a ri bavi khwirini. Rito leri bavaku khwirini hi ro ri nga ta lunghisa swa ndyangu wa mina, hi ro ri nga ta ni horisa, hi ro ri nga ta ni nyika matimba ku ya emahlweni. A ri bavi a khwirini. Loko ri bava khwirini, swicele swa suka. Loko ri bava khwirini, rivengo ra suka. Loko ri bava khwirini, moya wo dlaya wa suka. Loko ri bava khwirini, moya wa jealous wa suka. Loko ri bava khwirini, ku va na swa kahle. Haleluya, kereke ya Hosi. Haleluya, kereke ya Hosi. Ri fika ri bava khwirini. Loko ri bava khwirini se malumalumile. Lava pfaka va karhatiwa hi ti-ulcer va swi tivi. Loko se swi sungula la khwirini, van'wani va phaladza, van'wani va hela matimba, van'wani to va tlerisa, van'wani a va naveli no dya swakudya, van'wani loko va dyanyana swakudya swa yima. Ku na swo tala, ku na tisayini to karhi ti endlekaku. Va languseni kwalano. Mi ngo n'wina hambi mi dyi rito se ri bava khwirini, hi nga voni ku sayini. Va ku se mi ngo hi nga voni ku sayini ya nchumu. Hi nga voni ku sayini ya nchumu. Haleluya. Hi nga voni ku sayini ya nchumu. Munhu loyi a nga langusela n'wana loko a ri a labour ward, hi ku u languserile se swa bava khwirini, byi nge khomi vurhongo se swi ku swi bava khwirini, hi ku ku fanele ku beburiwa n'wana wo saseka. Mi mi nga ni hlamarisa, munhu u languseli n'wana, va pimapimini vapimi va ku hi tiawara to karhi n'wana u ta va a beburiwile. Hi ta hlamala loko hi mi kuma mi ku ngorkhatha ngorkhatha, va ka va ku after 2 hours n'wana u ta va a beburiwile, mara n'wi mi phahini. Swa endleka sweswo mamhani. Loko se swi ku swi bava khwirini, na langusela. Loko swi bava khwirini, ni langusela leswinene. Loko se swi bava khwirini, ni rivala swa le ndzhaku, ni langusa swa le mahlweni. Hi ku a na ha lavi ku tlhelela ndzhaku, ni ya emahlweni. Hi ku swi bava khwirini, swi bava khwirini. Loko se rito ri bava khwirini, a ri baveli makhelwani, ri bavela mina. A ri baveli membara liya, ri bavela mina. A ri baveli vamakwerhu, ri bavela mina. mina. Se loko u ni vona ni endla swa Xikwembu enge no penka, hayi u nge swi twisisi hi ku se swi bava khwirini ka wena, a ku se bava nchumu. U ta swi twisisa siku ri nga ta bava khwirini. Kulukumba un'wana u dirayivha movha, ku khandziya un'wana la tlhelo, loyi i dirayivha u na layisense, loyi a nga la tlhelo a yi dirayivha a nga na layisense. Se loko va ka dirayivha, loko va nga dirayivhi kahle vanhu lavan'wana va dirayivhisa loyi hikuva lowa dirayivha u pfa huwelela ku hey, suka ndleleni mani, wa yi sivela mani, u endle kwihi layisense ya kona, huma patwini. A ka a chinga hi loyi wo dirayivha, loyi a ka a tshinya a ku hayi ma, mi nga fambi mi ku mi chinghela vanhu la patwini ma, va tshikeni va dirayivha. Va ku wena miyela u hava layisense. Ma swi ta ku boha njhani? Miyela u hava layisense, a wu tivi nchumu hi ku dirayivha wena. Loko u ta dirayivha hi ndlela yin'wana, loko se na wena swi ta bava khwirini, u ta endla sweswi ni fambaka ni ku ni swi endla kwala patwini. Ivi loyi ku ba nkarhi na yena se a va dirayivha, se ku chinga yena patwini sweswi. Hey, sukani hi dirayivhiseni kahle ma, hey yo luya a tshinya un'wana a ku nga fambi ku huwelela. Swi nge endleki u nga fambi ku huwelela u ri dirayivha, hikuva van'wani va jika va nga indiketangi, van'wani va ku va lava ku endlisa ti-mistake. Mara u ta swi twisisa siku u nga ta va na layisense, siku na wena u nga ta sungula ku dirayivha, u ta swi twisisa ku ku na ku fambisana ku vava apatwini. Mara sweswi a wu se swi twisisi. Se miyela hi ku ha layisense, ku vulavula lava nga na layisense. Wena siku swi nga ta bava khwirini u ta swi twisisa. Rito ra Xikwembu kereke ri nyanganya non'wini, ri bava khwirini. Aleluya. Mi lava ku vona ku ri nyanganya non'wini, siku van'wani hi hlanganaka na swiyimo swo tika, hi rila enga hi se tshama hi chumayeleriwa, hi tlhe hi rila hi ku hi vulavulela. Ene swo rila mi ku mi vulavulela swi dlaya na vuxaka, hi ku ve le ku tweni ka leswiya n'wi mi nge le ku swi vulavuleleni leswiya. Loko se swi ya hindza leswi a mi rilela swona, va ya huma va khomi leswiya ku n'wina mi rilini ku mi vulavula leswi na leswi na leswi na leswi, hi loko ri nge se bava khwirini. Rito ra Xikwembu ri nyanganya non'wini, ri bava khwirini. Loko se ri bava khwirini, mi ta va na masiku ya ku fasta a kaya mi khongela swi nga tivisiwangi kerekeni. Mi nghena ka xikhongelo xa n'wina mi ri n'wexe, mi tlhela mi nga rhambi munhu hi mhaka ya ku se swi bava a khwirini. Ku na nkarhi rito ra Xikwembu ri bavaka kwini? Rispa n'wa Aya a dlayeriwe vana va yena na vana va van'wana vasati wa Sawulo, va vavasati va Sawulo lavakulu na vona va dlayiwile. Mitsumbu ya 7 yi vekiwile timhandini yi fola. Se a ku ri na vana va Rispa kwalaya. Rispa n'wa Aya ene ku ri nsati lontsongo. Xiyimo lexiya xi bava khwirini. A ti byela ku ni nge dyi, swa antswa ni ya tshaveni ni ya rindza mitsumbu liya. Vanhu va fini ntsena a ku ni ya lwela ku yi nga dyiwi hi swiharhi na swinyanyana. Na hlekani ni ta va ni tekile swa swikhundla leswi ni ku ni hungela tinhongani ku ti nga dyi mitsumbu liya, sweswo ntsena. Hi ndlela yin'wana ni lwela sweswi nga sala, mitsumbu yeleyi yi nga sala na ha yi vonaku yi right. Mhani luya a tlela nhoveni hinkwaswo bava khwirini, a tlela henhla ka ribye, a ndlala nguvu yo khwaxa, a khigela ribye, a khongela nhoveni. U khongela mitsumbu already vana va file. Mitsumbu yi va kwini, yi haye kwini, yi va akele Gibiyoni. Mara a khongela swi za swi fika ka hosi Davhida, va ku phela mhani loyi u le nhoveni, timpfula ti le ku neleni henhla ka yena, a nge le ku vuyeni, u le ku khongeleni. Yi ri na vusiku a rindza swiharhi swa nhova ku swi nga ha vuli mitsumbu. Na hlekani a ba swinyanyana ku swi nga jovoteli mitsumbu, a ba na tinhongani ku ti nga dyi mitsumbu liya. Maswona ka ku ri ntirho wukulukumba ngopfu. Loko a hunga tinhongani ka ntsumbu lowu, lowu na tinhongani na wona, na loko phela yi ri 7, mara hinkwayo a katsa na vana va vamhani lavaya van'wanyana. Vona va le ku khongeleni vamhani lava, va sele kaya, va le ku dyeni, va le ku beni ka matonoro hi mhaka ya ku fa ka vana va vona a swi bavangi khwirini. Mara loyi swi bavile khwirini. Davhida a za ku hey, a ku hi ku ya havuriwa mitsumbu yi ta yi ta lahliwa kahle ku fana na vanhu van'wana. Laha ku nga ta vekiwa na maribye ya xitsundzuxo. Ni kombela mi famba mi lava na marhambu ya Sawulo na ma Jonathan ma hlengeletiwa ndhawu yin'we ma ta ma ta lahliwa kahle swi va na order ya kahle. Hi mhaka ya mhani loyi a nga ya a ya rila Rispa n'wa Aya, a rila hi xikhongelo swi bava khwirini. Xikhongelo xa yena xi za xi hlamuriwa. Loko se swi bava khwirini a mi nga vutisi munhu. Loko swi bava khwirini a mi nga rhambi munhu. Loko swi bava khwirini mi ta sungula ku yimayima hi mhaka ya ku se swi bava kwihi a khwirini. Sweswi a swi se bava khwirini sweswi. Daddy va tirha va ni nyika xin'wana na xin'wana swi tshamisekile. U tsandzeka na ku tisungulelanyana swin'waninyana. U tsandzeka na ku tilavelanyana xitirhwaninyana. U tsandzeka na ku ngetelanyana swikhoswaninyana. Loko ko rhanga daddy va hundza misaveni u lava ku ta ku swini. Hi ku se kwala se ku ta ku ti bava khwirini. A ni wena u tolovele ku account nuna u hoxa mali yo karhi ya kahle, wena u yo tshama u tlhela u komba na vo masele lava va nga ri ku na vavanuna ku vona ku mina u hoxeliwe mali muni. U va naveta ku na siku swi nga ta bava khwirini. Yi hela n'hweti ku nga ngheni nchumu ka account. U ku hayi switsongo, yi hela ya vumbirhi ku nga ngheni nchumu ka account. Ya vunharhu yi hela ku nga ngheni nchumu. Hi laha se swilo swi nga ta sungula ku bava khwirini. La vuton'wini swa pfa swi bava khwirini. Ku na movha kaya mara mi lava ku dyondza, ha va ta ni dirayivha, ha va ta ni dirayivha. Ku na siku va nga ta tsandzeka, mi lava ku ta swi endlisa ku yini? Mi ta thola munhu a ta ta mi dirayivha laha, a swi se bava khwirini. Siku swi nga ta bava khwirini mi ta suka hi gere number 1 giyani mi za mi fika laha. Ku ku dirayivha n'wini. Yi ku yi ku hi. Mi ku mi le ku ntsena mi fiki kaya hi ku a mi lavi ku dyondza hi ku swa ha nyanganya non'wini. A swi se bava khwirini. Vutomi bya nyanganya non'wini. Mara ku na nkarhi byi bava ku khwirini. Se vanhu lava byi nge se va bavelaka khwirini a va koti ku twisisa kahle swa vutomi. Munhu loyi a nga tshama a ya vukatini ivi a fika a kholeriwa swi bava khwirini. Loko a kuma bya vumbirhi u byi khoma kahle ngopfu. Mara lowo wo sungula ku ya vukatini loko ro pela nuna a nga fonangi, why u nga mi foyineli? Ko vana van'wana mi foyinelaka koko siku rin'we ntsena a swi se bava khwirini. Lava swi nga bava khwirini se ku hela tin'hweti tinharhu va nga foyineliwangi mara a va ha vileli. Hi mhaka ya ku lava sukaka kona na lembe a ri hela va nga foyineliwangi. Laha swa antswa ku hela 3 months or 4 months. Va la museni va va swi se bava khwirini. Se bava khwirini. Siku swi nga ta bava khwirini mi ta famba mi lava na maxaka. Mi lava ku tiva ku ka Thomo ku na maxaka mangani ma n'wina. Ka Mavambe ku na maxaka mangani ma n'wina. Mi swi twa ku laha no fanele ni lava maxaka lawa ni nga ta ma tivisa na vana va tiva maxaka. Mara loko swa ha nyanganya non'weni mi xikochi never die. A mi lavi xaka kusuhani, a mi lavi ku disturbiwa kusuhani. E-e, hinkwaswo swi tshamisekile. Mi twa everything kahle kahle swi kahle. Ku na siku swilo swi bavaka khwirini. Mavo sweswi swi endleka mi ni voni laha koka sweswi. Ku na siku swi bavaka khwirini u swi twa ku xiyimo lexi lava mfundhisi swa straight ene xi lava mfundhisi Maxangu. Se swi bava kwihi? A khwirini. Hi laha munhu a nga ta va nkoka wa mfundhisi. Sweswi van'wana nkoka wa mfundhisi ma wu vona mara a mi wu twisisi kahle. Ku na siku leri ti bavaka khwirini. Mi swi twa ku la se ti bava khwirini. Nuna wa n'wina a ni foyinela a ku mfundhisi Maxangu hi ku ximanimani i membara ya n'wina ni te swa ni mi foyinela ni ta mi byela xifumu ku wa famba la mutini. Se ni ku hlongoleriwa yini? Ku ku hisi xixevo. Ene ra vunharhu a ka a ni hisela xixevo. Se sweswi ni concludini ni ri a fambi, wa famba loyi, wa famba wa ximanimani. Ivi a vulavula a heta se ni ta ka n'wina. N'waximanimani hi pela mi hisi xixevo. Ya mi hisini loko ni hlantswa tipuleti loko ni ya he ha yini yini ha. A vo karhata la ngo ho hi swo swi mi hlongorisaka vulavulani leswi nga endleka ivi mi vula se ni jika ni ya ka papa wa munhu ni ku papa wa munhu rito ra Xikwembu ri ri ku kuma nsati i ku tsakeriwa hi hosi Xikwembu. Se loko mi ri na nsati so a ngo ta a ka tiva hinkwaswo wa endla swihoxo mara ka vavanuna hinkwavo va laha tikweni n'wina mi wela ka lava va nga tsakeriwa hi hosi Xikwembu. Rivalela nsati wa n'wina mi ya mahlweni na yena. Swin'wana loko va nga swi koti kahle ku swi sweka n'wi pfuneni mi sweka na yena a ta kota ku swi tiva ku leswi swekiwa timinete tingani ku swi nga ha n'wi tshweki. Mi twa papa wa muti ku ya basopo loko a kula ni mi kwini mfundhisi ha ku na mistake mi nga chavi mi nga chavi ivi n'wina ene va ni bini laha hi xibakela ku na nghonghomo. Se papa wa ku hayi na swi tiva ni swi endlini sweswo hi xihoxo na mina ni kombe ku rivaleriwa mfundhisi gomo ni ta sa ni kanda ni ta sa ni kanda hi rexe mi nga vileli ivi vukati byi ya mahlweni hi laha mi nga ta sala mi swi vona ku hi pela swa pfa swi bava khwirini. Mfundhisi loko a fika a tisa ku cinca. Swa bava khwirini. Swi bava kwihi? A nga vulavula nandza wa hosi mhaka yi kula ni hetisaka mo rivala hinkwaswo khomani ku rito ra Xikwembu ri nyanganya non'weni ri bava khwirini. Se loko mi twa swa ha tshamisekile mi twa inge swi te ku na siku ti nga ta bava khwirini mi fanele mi kota ku swi yimela mi va na vutihlamuleri hi ku swi swa vutomi swi pfa swi bava a khwirini. Pfa swi bava kwihi? A khwirini. Amen. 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 Haleluya. Rivati ra ka n'wi loko mi tlele mi vona swi le handle ku na kun'wana ku nga pfuleka laya. A mi pfali nyana mi lavanyana xibokisana kumbe xin'wana mi pfala ku ku pfaleka. Siku ku nga ta nghena nyoka hi ko swi nga ta bava khwirini. Ku mbhovo lowu nga lahaya ni fanele ni wu pfali khale. Hi ta kuma se mi beleli na hi mazingi se ku pfaleriwa fayinali se i ku sweswi a ku se endleka xihoxo. Swi fana na mfumo wa hina kun'wana wu lunghisa bridge loko se ku weli vanhu a bridge-ini. Loko ri onhakini ri nga ri kahle loko ku nge se dibela vanhu va fa bridge-ini ri nge lunghi ri nga heta 10 years ri nge se pfuxiwi. A swi se bava khwirini. Se a hi dyeni xinyanganya non'weni hi ku hi swi tiva ku loko swi fika khwirini swi ta bava ene loko se swi bava hi fanele hi ya hi ya pfuna vanhu van'wanyana ku vutomi byi tshamisi leswi na leswi na leswi na leswi na leswi na leswi na leswi. Rito ra Xikwembu ri nyanganya non'weni ri bava khwirini. Se loko mi ri na vona kwala kerekeni van'wana mi kuma ku a va byi hanyi le handle le a hi ku thya makarita hi ku thya makarita mara hi na yena kwala a ri se bava khwirini. Siku ri nga ta bava khwirini a nge he lavi no ma vona makarita. Ni vula siku ri nga ta endla yini? Ri nga ta bava khwirini rito ra Xikwembu. Amen. Ri ta bava khwirini. A hi sikeni yina nyika. Ri ta bava khwirini. Siku ri nga ta bava khwirini va mhani n'wina mi nge le vukatini mi ta vulavula kahle na vavanuna va n'wina. Va papa n'wina mi nga teka mi ta vulavula kahle na vasati va n'wina. Siku rito ri nga ta bava khwirini. Siku rito ri nga ta endla yini? Ri nga ta bava khwirini. A ni sweswi mi pfa mi kwata ku hamba ni voni yini xixexi i xixexi hi mhaka ya ku mi kwatile. Mi rivala loko mi ri papa kwa mi hlantswa buruku mi yimelela yi ayiniwa sweswi a ma ha ti tivi no tingani tiburuku se i xixexi nsati luya. Chavisa ngopfu leswi humelelaka. Loko mi ya tihunyini hala nsati u languseri n'wana hala u beburi xin'wana Hala u rhwele tihunyi wena u le ku fambeni ku wa xuta mavoko kasi ku humelela yini hi n'wina papa a mi n'wi twelinyana mhani loyi a ri se bava khwirini. Famba mi ya vutisa lava nga sukeriwa hi vavasati va ta mi byela ku swa tika ku ya sungula swilo swintshwa. Ni vula sweswi ni hambana na nsati ni ya teka ri 2000 ni nga loku loko u tshami kwalaya kaya ku fika movha wun'wana ku ha vuya sweswi salani kwalano ku mi dya ice cream xi famba na wun'wana hi leswi a hi nchumu ka xona. Ku chata ka kona xi chata na le ndzeni ka kumu. Nkarhi wolowo swakudya ni hanyisiwa hi xinkwa a ni swekeriwi la. Xi tlhela xi ku ni ta ku komba ene ni kuma ku age ya kona hi hundza na kule ngopfu masiku hala ko ku tirha. Matalo u ri nge se bava khwirini hi vona swilo swa nkoka hi twa ingaku a swi na nkoka mara siku swi nga ta hi nyamalalela hi ta swi vona ku a swi ri na nkoka loko se rito ri ku ri bava khwirini. Na tshemba ku mi swi twisisile. A hi khongeleni hansi ka rito leri swi nga nyanganyi swi helela non'weni ntsena na siku ri bava ku khwirini a hi swi twisiseni hi nga humi kerekeni hi nga humi endlwini ya Xikwembu i nkarhi wo rifu ri bava khwirini. A hi khongeleni hinkwerhu ka hina. Xikwembu xa hina ha khongela hi vito ra Yesu. Rito ra wena Xikwembu ri nyanganya non'weni ri bava khwirini hi pfuni hosi ya matiko hinkwawo hi ya hi ya hanya vutomi